Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Dede Motovlog. Dan video kali ini gue nggak mau reading guys, karena gue mau ganti knalpot nih, sama knalpot standar. Itu. Cuma ini aja yang diperlukan. Kunci 12 aja. Oke, lanjut aja. Kalau udah longgar gini ya gunakan obeng minus. Bekarat guys. Bekarat bautnya. Nih. Soalnya gue agak bising sih kalau menggunakan knalpot racing ini, makanya gue mau pakai knalpot standar. Udah copot, tinggal buka belakangnya aja. Oke, udah copot guys, tinggal gini aja. Senang amat ya gini, kalau nggak pakai body cover depan senang copotnya. Kita pakai yang standar aja biar enak dia. Sangkut dulu sini biar senang nanti. Usahakan kalau nantinya bersamaan itu, nanti dapat satu balon ya. Maaf nih truk-truknya jelas nih. Saatnya kunci belakang. Oke, sip. Saatnya cek sound. Ada bocor nggak ya? Nggak ada. Oke, sekian video saya guys. Tunggu video selanjutnya dan jangan lupa like, share, comment, dan subscribe. Oke, see you next video. Bye bye.